Tuáñrattú ki duúntal gorá foredde bazi ókkol, báiyain ókkol? Tuáñrattú gorá foredde ki, goródde ki hoillar maan nai ókkol, tuáñra iín ki goródde? Eé? Yá bóle, fuain ókkol bóle modrasattú neelile kolma no foré bóle. Tui horé, mi horé, fisthá firi sa, eén sa, héen sa, héen hoó táke de bóle. Ó balle, iín ki hotá bazi ókkol? Ó alem báiyain ókkol, iín hoódde tuáñrattú córom no lage né, hotá yián hoódde? Yá fuainde bóle modrasattú neelile, tui horé, mi horé, fisthá firi sa, toré no dehó mor, tui fisthá neeli fille moré dekíbe, hoó bóle fuainde bóle, híin zikir gorí gorí táke. Ó bazi ókkol, ó alem báiyain ókkol, tuáñra aijja 70 bosór mula forai, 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 eddur udún aiccó, aññí bade rifudir kemot zendilla fora cúru goijjó. Gura 70 bosór forai, rifudir kemot ekku forar maze aijjó asó. Uite se, uite, uite gura fua, uite gan gair, híin yad gorér. Tuáñra 12 bosór forodde, er aññí fora forodde, tuáñra híin kiyólla yad no gorér? Tuáñra toó buzí no farór ni? Tuáñra fonná forodde híin kiyólla yad no gorér? Kolma durus kiyólla yad kiyólla no gorér? Fuainde utari híin kiyólla yad gorér? Tuáñra buzí no farór? Tuáñrar etaimma modrasa fora, alemgiri gora, yá Allaye kobul no gorér de, buzó na tuáñra? Eén hotá asé né, hoóde Kuran giya fuain hoóde modrasattú aile hoóde, tui horé, añáre sailé dekíbi, eén dekíbi, fisthá firi sa, híin, híin fori fori táke bóle fuainde. Tuáñra modrasar maze, giya fua, modrasar maze kenti kúb dór dine giyé, tuáñra híin kiyólla yad no goré? Tuáñra 12 bosór foijjó de híin baade, 70 bosór mula forai no decór maze yó. Aññí bade rifudir kemot zendilla mosjid modrasa loi fori roiyó. Tuáñra hondilla mehénot goijjó bála mosjid modrasar lla. Hé? Toi híin forodde no ni tuáñra. Uite aijja etodin baade uggwá tui horé, mi horé, ekká fisthá firi sa, eén sa, hé, hoói de híin ar híin, híin, híte dinor maze tar híin, tar híin goli giyé hoilé, tuáñra 12 bosór mula aiccó de aijja ho bosóre, 9 bosór mula forodde fuain híine, tuáñrar kolma durus kiyólla yad no gorér de báiyain ókkol, alem báiyain ókkol? Tuáñra híin tuáñra buzí farór né? Tuáñrar híin Allar hañsé no zar de tuáñrattú buzí fara foribó to. Allaye hoódde tuáñra eén táim maze maa boinoré zena gorér, maa boinoré gór fúrat di féler, maa boinoré zala di féler, híin hékka firi no zai, tuáñra ze modrasa loi fori roiyó, tuáñra híin honó hazot no aiyé de tuáñrattú buzí fara foribó no ni? Ó alem báiyain ókkol, zendilla guzorór, zendilla hani hani guzorór, uggwá maa boinolla guzori faijjó né endilla? Uggwá maa boin doriyat zar di mori zargói de, bera loi no faredde. Ei ga Allah, ga zehetolla. Hítaralla guzoitta. Guzori faijjó. Hé? Uggwá añár Jununi koumor sangtiyar uggwá murubbi. Ziyól gorí aro fosedde. Híballa guzori faijjó né? Ín óilde Allar mujahid no ni? Tuáñrattú mujahid to no lage diri, tuáñra alem de sino de beggún zano de, tóile íba mujahid no diri, no óile híbare fisthá elai eri, tuáñra ze tallua de, ze daiwa dol óiyo, ín beggún goille de añálla kafi. Héndilla gorí alem bái tuáñra asó né? E da, yahudi Ruhiyar Khanor gan gai de, fuainde de, gan gai táke de, añára kolma durus fora di no cíker, no forer, yad gorer de óde híin. Tuáñra 9 bosór mula modrasa bani ani añára forai di, híin no forer hoilé, Ruhiyar Khanor golti óiye de naki tuáñrar golti óiye de? Tuáñra jubba fini fini, fouri fini fini, WYBC BC aró fonná foraile. Maa boin uggwáre zena gorédde híte basai no loilé, bái uggwáre kidnap gorédde híte tuáñra basai no loilé, añtúra de baijja baijja mari félailé, Allaye tuáñra híin kobul goríbo né? Te Allaye tuáñra híin kobul no gorí, Ruhiyar Khanor híin kobul gorí félaiyé, ekkán laiggé né yá? Tuáñra modrasa eri zogói, tuáñra modrasa eri hoóre zaiba zogói, Ruhiyar Khanore golai de ere. Ruhiyar Khan híin óile cíkok. Tuáñrar zoriya asé to, tuáñrar híin óile zodi fuainde cíki no fare, tuáñra modrasa, modrasa, uán do, yián do, mosjid báñgi giyói, modrasa bana fore hoór tuilló de híin. Tuáñra neli zogói modrasattún, Ruhiyar Khanor dai íba golai do. Híte óile híin cíke ere ekkana, fuaindóre ar giya goró, aró borbad zogói. Corom no lage tuáñrattún? Hóde fuainde hóde yá hóde, kolma durus hóde, no cíke no foró hóde yá hóde, Ruhiyar Khanor gan loi fori roiyé. Tuáñra 9 bosór mula modrasa banai híin forai de, híin kiyólla no forai, híin kiyólla forai no faille, tuáñra eto bosór forai aró. Hé, tuáñra híin kiyólla asór no ói fuaindóre uore, utar híyan kiyólla asór ói giyé goi. Asór kiyólla óiye de tuáñrattú buzí fara foribó to. Añára ham ín gorí din Allattú kobul no gorór niki? Hé, hoó tuáñrattú dilor maze buzón aá foribó no ni? Hé? Ó moloi ókkol, báiyain ókkol, ó moloi báiyain ókkol, cuni cuni basé bái, cuni cuni boinna de báiyain ókkol, fañszainna komiti ókkol, hé? Ó RSO dahait ókkol, tabbe ókkol, hé? Ó dahait tabbe ókkol, hé? Ziyán hoó goré yían no hoiba, ziyán gorá goré yían no goríba. Gorár uore dile guzori koumottu giya, koumoré ki goittó sódde tuáñra? Tuáñrattú córom no lage yían? Óde fuaindóre diya te kolma durus diya, ar no goré de ruyel kanarin hoi táke de hoó de. Suddir modrasa fúza ókkol, suddir modrasa fúzaiya ókkol, mosjid fúzaiya ókkol. Tuáñra ín no fúnedde, tuáñra ín yad no gorédde, tuáñra ín no forédde. Hé? 70 bosór mula decót foraiyó, dec azad óile di, hé tiyai bóto zendiya dak goilla, modrasa banibolla de, din sómolibolla, din sómolibolla baniya, din sómoli faron ne? Failla ne? Hé? Ne rasta bai sabai aró rasta baiyó, decór maze endilla gorí faijjó ne? Atafulla sáb uggwá endilla gorí faijjíla ne? Faijjó ne? Ma uggwá boin uggwá, ma boin uggwá, mokurot de híinore, yián gorí, híin endilla gorí faijjó ne? Ó alem báiyain ókkol. Alemor nam uggwá, ehón bole uggwá hoó, alemor namor uore bole, holongi bole hoó de. Les ne bole, gai ne bole, bole les tuli saá fore bole, bole uggwá hoó. Bole kobir hoó de, híin hotá hoó de. Hé? Ó bazi ókkol, tuáñrattú córom no lage? Yá hoó de kolma durus hoó de, fuainde yad no gorér hoó de, itar hín hoó de goli giyé goi. Itar hín goli gele faijje. Tuáñra kolma durus fuaindóre gola di no zano de yían buzá foribó. Tuáñra ín Allaye kobul no goré de yían buzá no foribó. Ó alem báiyain ókkol, tuáñrattú háiya forda asé né? Córom asé né tuáñrattú? Goittí goittí ki goittó sódde tuáñra? Ze hána hánar bá bá gorí gorí aró, hé? Ítalla zendilla hána cúru goijjé Ruhel Kanolla. Ma boinor uore, hé? 25 zar goijjé ma boinor uore zamai loi no fari aró. Sol guru to am félai to maiya mainde, iskor bordac gorí no fari aró. Hé ma boin ókkol tuáñra ki goilla? Añáttu ale baijja baijja mari féla de bái, edalla ki goilla? Ar azar fuain dóri dóri ziyór gorí dila, dóri dóri baijja mari féla, hala fati ói, aijjó de hala fati aibo hoó de, mujahid dol lage de, mujahid tuáñra de honno asé de, zon lori hoó de mujahid, ar hoó asé de Bangladec fire hoó de, mujahid hare, hala hoor fini hoó de, mujahid ai tuáñra dóri loi zaibo hoó de, Koriyar mujahidin Bangladec fire hoó asé de, hoó de, mujahid tuáñra hala fati hoó de, tuáñra aijjó uddor. Tuáñra de háiya forda nai. Uita je di, gan gaida ja, macani ko wala gari be nelai de. Hí baze dui tara ziyán gola faijje óile, tuáñra 12 bosór mula, 8 9 bosór mula forai kali, tuáñra hín kala gola no failla de. Hé? Ó alem báiyain ókkol, ó cuni cuni baiccé murubbi ókkol, ó Dil Muhammodor funa fuain ókkol, ó zalemor funa fuain ókkol, dahaitor funa fuain ókkol. Hé? Hodún tal goró sódi inú molegun uwa. Tuáñrar ekkán hon ekkán hotá hoilé mottor kafer kafer hoi dolil di fore de hodún manúic. Tuáñrar loi beta beta mati farir né? Kafer hoi bole kuare. Íte ezzon ki kafer óiye duniyar maze, ítara endilla debol debol gorí di, ítara kessú no, ítara lla kessú no hoila, ítara lla naki kuare kafer dolil di fela lage tuáñra. Hé, tuáñra endilla gorí tuáñra hín hedayet óibo né? Tuáñra foredin zodi ham no de, tóile utar hín gorer, utar gannun utar fuaindor dilor maze goli aiyér buli ór hín yad gorer gor. Tuáñra 8 9 bosór bole en duk gorí mosjid banila de, madrasa banila de, madrasa forot de. Tuáñra hín kela yad no gorer de fuainde. Tuáñra foredin kela for no forer. Tuáñra hín ham no de, Allar to kobul no gorer de, buzo na. Kela no gorer de. Tuáñra ti jihad foros de, maze jihad no gorer de tolla, yián gorer de tolla, Allaye tuáñra hín kobul no gorer de. Beggún Allar waste beggún zongol golo goizo. Tuáñra hín beggún Allaye kobul goribo. Hé? Dojjalor fise bole agotte alem duribo de, alem hín honnúa tuáñra hín tuáñra tuaicó. Dojjalor fise tin alem táibo de bole beggún alem. Jahannam maze bole fola cúrur maze alemore dibo de bole. Hín alem honnúa honnúa tuáñra hín tuáñra no dehón ni soke. Alem hín honnúa honnúa tuáñra soke no dehón ni. Hé? Tuáñra age faille Abu Ammar Jununire guzuri, endilla guzuri ar nelai faro no so. Toi tuáñra hín Allaye kobul goribo, añára tuáñrare sáth diyum. Ere bútore tuáñra uore mosjidin ayat táibo diya, tuáñra lak moto kafer kafer dolil loi goi, tuáñra hín honikka no manibo. Mone icca motin kafer ói dolil diba, biri sára ói zai hoiba. Ó alem bái ókkol, tuáñrattú iín ne nele de hotá, iín ne nele de. Aijja 8-9 bosór mula fora óiye de tuáñra híin yad no gorór, fuainde tuáñra foródde híin. Uite eggúa ek mac foijjonto gan eggúa nelai de, híba yad goródde kiyólla? Tuáñra ikká yad no gorór, tuáñra ki goródde ar? Hé? Bála manúic sai zongol góloi goi, bála manúic sai zongol góloi goi. Hí héra ham solibó tuáñrar loi. Bála manúic sai, dilla mottára dile dilla bála manúic sai, zongol góloi goi tuáñra beggún. Ham solibó zongolor maze. Morotfuain hodún maiyafuain ói zargói. Maiyafuain hodún bera nafai fool ói giyé goi. Doriya zam marer, one zam marer. Maa boinore tuáñrar modde eggúa moge, eggúa maa boinore 10-20 zon mog guri ar eggúa zena gori mari félaiye. Híin sóke no dehór. E Ruhel Khan, Ruhel Khan, Ruhel Khan. Aró hoódde, hé? Ar hoódde fuainde hoódde íse boki yad no goré hoódde. Ruhel Khan ore yad gori gori táke de hoódde. Háiya forda asé né, tuáñrattú hotá híin hoiyó de. Tuáñrattú báfa bári hotá híin hoití. Tuáñra nokela golot de fuaindor dilor maze, fuaindor zehenor maze. Utar cóitane, cóitane gai di goille hoile, tuáñra buzurgore híin kiyólla no gole? Tuáñra hondilla buzurgo golot de? Hé, hondilla buzurgo golot de, maincór aró hoódde córom no lage tuáñra híin? Maincór de zuban nai, hotá híin hoibolla to maincór de gal nai. Ruhel Khan ore hín bóle fuainde yad goré, tará hín bóle yad no goré. 8-9 bosór mula koumottú tiañ loi loi aró, modrasa báñgi, mosjid báñgi loi tiañ loi aró, hami hán goijjó diriya. Tuáñra hín no goré, fuainde dilor maze, fuainde zehenor maze, utar hín gorí giyé hoile, koumor foicá hongela borbad diyé de, hé? Koumor foicá hongela borbad diyé de. Are ejlas goré hoódde Sangtiya boi aró, hé? Forir maze ke WY loffa fulic ókkole. Te hé morot dua kobul goríbar lage. Hé? To hoiyat dua zagir hái, giya hái fonná foijjós. Biya gorí aiccó maze gutam, gutam dite hóor goti diya forer. Tuáñrar bafor dina foicá asé, tuáñrar hóor góror maze gutamor foicá magódde, gutam magódde. Tuáñrar bafdada biri gutam finnó né? Tuáñrar bafdada biri gutam finnó né? Óde añáre óde gutam diya foribó bóle, eén diya foribó bóle, kessú óde no saáre óde, ekká motorsáikel dile óibo, kessú no óde añáre ekká motorsáikel dile óibo. Ín ze hé noó ni? Hé moloi ókkolor, hé moloi ókkolor dinor ham Allaye kobul goríbo né? Allaye kobul gorér né no gorér, Ruhel Khan ore yián soó na. Aijja mainno 10 din no Ruhel Khane gan gai diba bóli aró, fuaindor dilor maze zobi giyé bóli ar, tuáñra 8-9 bosór mula forai aró, tuáñra hín kiyólla zomai no failla, hé? Zeto zomai no faro, Dil Muhammod Tadir héndilla buzurgo manúic ókkol loi, dahait ókkol loi, beggúne tuáñra zongol góloi goi zongol, hondilla zongol hín? Mujahidor zongol no, ar héndilla zongol uggúa asé, cúndor gorí duan góloi goi zongolor bútore gúli aró, tuáñra hotá hoité córom lager de. Zo, Sangtiya beggún zongol góli aró kessú, fisar ham goró goi zo, fisar ham goille, tuáñrar hín, dahaitor gonsor hín, tuáñrar fisar ham gorí dile, tuáñrattú kú gon laibo. Hé? Tuáñrar bafdada biri gutam finnó né? Tuáñrar bafdada biri gutam finnó? Uba zi uba Allah bóli, uba zi uba ttu zi doñr ói erar, híbare zamai diya forer, toré zai hor gorar. Ói, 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 añáre gutam diyó. Kessú no diyó, gutam diyó. Añáre hoóde kessú no diyó, ekká motorsáikel diyó. Añáre kessú no diyó, tucce falkun diyó. Sudir biyakkol ókkol hottín, sudir biyakkol ókkol. Utar hín bóle, fuainde ya, e hotá bóle yad gorí gorí táke de gan híba. Tuáñra 8-9 bosór mula mosjid modrasa bani, hére dahaitoré fundiyó de né? Hére dahaitoré fundiyó de. Tuáñra hín kiyólla gólai no faror? Hé? Utar hín kiyólla góli zargói, toratori rasta híbattí. Tuáñrar rasta kiyólla bon ói giyé goi? Tuáñrar rasta hín Allattí bon goródde. Sairé hotodin guzori faro héçe. Hotodin guzori aró koumoré borbad di faro, suwara. Allah, hín Allah uggúa asé. Hé. Dojjalor fúañijja bóliba, tuáñra bóliba de agottí. Jahannamor gujja magottí tuáñra zaiba bóle bóle. Añára bihícti zaiyum de. Kiyólla moloiye moloigiri mota no goille, Allaye hén goré. Dojjal aiyé, aibar to iye, nale táko tuáñra yó. Honna honna ki ham goró, ki ham no goró, kúdaye dehér. Dojjalor fúañijja boni fariba. Zeto Ruhel Khanor gan góli góli fuaindor dilor maze zehénor maze boi giyé goi, tuáñra gura bosór bútore din cíkai aró, tuáñra hín no gólor óile, tuáñra hín no lage de buzó. Tuáñra no lage, tuáñra héçe ki goríba ar? Ba tui soillún, tui tí foón ni? Ar Dil Muhammod tarare loi, zongol góli aró, fisar ham goró goi beggúne zai. Ar cúkuriya, buzi faijjó, acá gorí, assalamu alaikum.